Тагъд нымайын ӕмӕ зын хӕслӕвӕрдтӕ иу уысммӕ кӕнын цӕгатирыстойнаг ӕрыгон математиктӕ арӕхстджын сты. Бирӕтӕ дзы тынг курдиатджын рауайынц. Ахуыр та хуымӕтӕг астӕуккаг скъолаты кӕнынц. Фӕлӕ сыл хатгай ӕрхӕндӕг бахӕцы, уымӕн ӕмӕ цы программӕмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнынц, уый сын ӕгӕр ӕнцон у. Цымыдис сӕм нӕ кӕсы. Ӕвзонг математиктӕ цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ уарзынц ӕмӕ сӕм цавӕр бӕллицтӕ ис, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Богдан Васьков программист суӕвын фыццӕгӕм къласы сфӕнд кодта. Уый та уымӕн ӕмӕ математикӕ тынг уарзы. Равзӕрст дӕсныйад дӕр ӕм се ппӕтӕй хуыздӕр кӕсы. Бӕркӕнӕн таблицӕ ӕхсӕзаздзыдӕй сахуыр кодта ӕмӕ ӕмбӕркӕнӕн ӕмӕ логикӕимӕ баст хӕслӕвӕрдтӕ ӕнцонӕй кодта. Дӕсазыдзыдӕй та сси ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕйы призер. Ныртӕккӕ Богдан фӕндзӕм къласмӕ цӕуы, фӕлӕ ӕнцонтӕй кӕны ӕвдӕм кӕнӕ ӕстӕм къласы хӕслӕвӕрдтӕ дӕр. С самого первого класса, как я начал изучать математику, Математикӕ бауарзтон фыццӕгӕм къласӕй уайтагъддӕр. Куы рбацӕуын урокмӕ, уӕд сцымыдис вӕййын, хъусгӕ дӕр лӕмбынӕг фӕкӕнын. Фӕлӕ вӕййы ӕмӕ иухуызон хӕслӕвӕрдтӕй атыхсын, фылдӕр рӕстӕг сыл схардз кӕнын фӕхъӕуы. Хорз уаид алыхуызон ӕнахуыр фарстатыл дӕр куы кусиккам, уӕд. Ахуыргӕнджытӕ сывӕллӕттӕн арф зонындзинӕдтӕ дӕттынц, фӕлӕ хъыгагӕн ахуырадон программӕ курдиатджын ахуырдзаутӕн сӕхи раргом кӕнынӕн фаг гӕнӕнтӕ нӕ дӕтты. Ахӕм хъуыдыимӕ разы у Тотыккаты Еленӕ дӕр. Математикӕйы ахуыргӕнӕгӕй 43 азы кусы, иу ӕмӕ дыууӕ фӕлтӕры не схъомыл кодта. Арӕх ӕм ахуыр кодтой математикӕмӕ курдиат кӕмӕ ис, ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр. Математикӕйы олимпиадӕты Колмогоровские чтения, ступень в науку, Мӕскуымӕ дӕр ацӕуынц уыцы куыстытимӕ сывӕллӕттӕ. Мӕнмӕ дӕр уыди ахӕм сывӕллӕттӕ, Мӕскуыйы фыццаг бынӕттӕ чи рцахста. Математикӕмӕ ӕмхиц чи у, уыцы сывӕллӕттӕн республикӕйы сараздзысты ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Ног ахуырадон проекты фӕрцы скъоладзаутӕн математикӕ амондзысты, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кълӕсты. Секцитӕм исдзысты ӕртыккӕгӕмӕй ӕхсӕзӕм къласы онг ахуырдзауты. Будут проходить олимпиады отборочные. Цӕудзысты ӕвзарӕн олимпиадӕтӕ. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ хатдзӕгтӕ скӕндзыстӕм. Секцитӕ кусдзысты бирӕ скъолаты. Уый та уый тыххӕй, цӕмӕй сӕм алы районтӕй сывӕллӕтты бон ӕнцонтӕй цӕуӕн уа, цӕмӕй сӕм дарддӕр ма уой. Нырма уал ахуыргӕнджытимӕ кусӕм, сараздзыстӕм сын сӕрмагонд ахуыртӕ. Экспертизӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ хуыздӕртӕ арвитдзыстӕм скъолатӕм. Проект ӕххӕстгонд цӕуы республикӕйы бюджеты фӕрцы. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады математикӕйы райрӕзтмӕ уӕлдай цӕст дарынц. Уый вазыгджын хъуыддаг у. Ног проект кусын райдайдзӕн ацы аз октябры. Фӕлвардзысты йӕ дыууӕ азы. Математикӕйы секцитӕ ӕдӕппӕтӕй уыдзысты 36, аст Дзӕуджыхъӕуы, иннӕтӕ районты. Брытъиаты Феликс, Джиголаты Каринӕ, Хъодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕртты.